Ib tug neeg ruam mas thiaj li qhuas yus tus kheej, rau luag dag hais tias yus zoo nkauj ntxim hlub kawg, ces cia li qaug quav lawm. Luag dag hais tias luag tau yus mas luag yuav hlub yus tshaj, ces yus twb cia li fav siab. Luag qhuas hais tias yus ntxim hlub, ces yus twb cia li muaj plhus lawm. Txawm yuav tau ib tug neeg zoo neeg hlub tiag los yog raug ib tug neeg dag ib chim los ib tsam xwb ces lub qhov muag yeej dig kiag. Tus neeg sab nraud ces tsuas yog tus neeg seem, tiam sis yus yeem xaiv tus seem muab tus tseem pov tseg. Luag tus ntse luag lam tham so taw av, luag tab tom soj ntsuam seb koj zoo li cas, los koj twb xav tias luag nyiam tiag. Luag lam sim kom laug caij nyoog, los koj twb xav tias luag yog tus zoo. Tib neeg ruam tiag ces yog tus uas ntseeg luag es los muab lub neej rhuav tshem. Ib tug neeg ruam mas thiaj li tsis paub txaj muag. Me tub me nyuam vaj tse tsheb tshuab txhua yam yeem pov tseg tag nrho, tsuav tau tus neeg dag. Tus tib neeg ruam tsis txawj xav mas yeej tsis khuv xim lub sij hawm. Ib tug neeg ruam los lub siab tseem phem mas thiaj li txaus ntshai kawg kev. Ib tug txij nkawm uas tseem ceeb tshaj plaws mas ua ntej yuav tsum yuav kom tau tus neeg ntse, uas luag dag los paub, luag ntxias los yeej tsis ntseeg, mas yus txoj kev txij nkawm thiaj li yuav ruaj khov. Es thov muab zaj no tshaj tawm mus rau lwm tus ho nrog nej hnov, es mam li mus sib ntsib dua cov lus cem neeg nyob rau tom ntej no. Nyob zoo sawv daws.